vitan'izany. Matokisa anao e. Inona marina daty kosoriny zao fa zany mangaramany. lalany. Mesmo Zé Valema. Jesy mety joango. Ino ma filimu valay anao ty magnino? Sava valay fa mitsakara kalbajary ty ay. Eri fa nakaritsy namainy bo mana mangar tabi ao. Gabo galeri soafu manama. Marina zany e. Zany ambelany fa misy ataotsika zay valay. Ay ma. Sere zany. Ino koa ma plan ataonao zay valay? Navy anao ndraiky dimaka anao e. Ataotsika fambarako anao izy. Ndao basy. Malakilaky na valay fa ty ay. Ya. Yo. Arina try valay. Tsika yale. Hita boget nan ka chep valay. Tsy tanao mabona mariny valay. Hitako io e. Tanary karaha fa manosy lava. Anao ma fatany. Zay blague valay. Iny samby degeran dadane, iny samby degeran dadane, iny samby degeran dadane. Hay, ay koa ma tany babanao sambanao to mipetsaka anaty ala karaha cannibale rin. De masa timbavina valay fa zay pauvre mahay. Hay, ino amizay mo ketiketsikety valay. Tsy azo tsara raha nyteny anao iny valay. Satsika namboatra kisosy. Takety anao ghetto zola ne tamboaritsika eto valay. Hay, karakory ma nanaovanao ghetto zola ambony kakazo ty. Kakazo ty ne be karaha alohanao laolo. Raha jiaby nefa mipetraka ay. Angale valay. Plan petrapetraka anenty. Oe! Izy mariny moa ataovy serema. Ty mba souvenir na meny dadiko anao e. Izy koa zany na mahatsaritsary anazy. Koly dadina zay valay. Diamano e? Dinia tsara ma plan ty valay. Tsara nanarina ta l'école nente. Ya. Saboka mifanojo tsika e. Safa saboka me. Mare koa tsika mifanojo valay. Bye. Adios e. Ty misy question farany mora. Azovy présidentsika andra tetezamita jo. Ya, Alfasa Dagony. Filohantsika zao dia Andry Rajoely. Mariny nosy. Fa ty misy araiky farany sary. Barko anaro. Tam taogno firy Andry Rajoely nitondra. Tam ty firenenantsika ty. Ya marina anao jo ty. Za monsieur tam 2009 izy nitondra. Mahetsaky boka nosy be ty. Tamitreto fagnadinako leçon fa magnaraka koa za magnady. Ty misy devoir hely amezako anareo ataonareo an-tragno agny. Samy magnano nazy fa saveko zo. Azo maigny. Sao e. Poezy Ramsey. Taia manao. Anao jeudi tara lera roy. Anao tsara beky makelera jo ty. Boka io taia ny boanao. Tam la fenêtre. Anta le fagnazavagna kone. Ni poany dadinake forcé ni finake. Vao me penako. Ya, hitako io. Olo magnadoso ny vizay tsy ampilera raiky izy fa matsoako. Mbara zany mariny raha tena nampataranao. Kô mbaranao za tany nampataranao, mety mamindra fo aminao za. Sérieux ma zany? Za mitana parole nakay. Amlama. Zeskada niaraka mibalabala takatrep tany. Tamkada, ny raha iarahanao amin'olo karaha regny nino. Olo tsy miantsa andeha renao. Anao mila fahaizagna hely anao io. Anao karaha miteny hoe ambarako anao jiaby mana boka ambelanao mipetraka amizay za. Ino ma raha ataonao ty monsieur ma? Hevitry naka fa nivoako. Monsieur ma? Tsisy monsieur zegny io, aleo no mandeha na farina re. Za ka vandravandrainareo ma.
Le vache, monsieur, ça va pareil. Ai! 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 Am blaflat kumekan. Avy ety amindreka anao. Karaha ataonao tsisy valeur. Manomboky jeu ty eto anao mipetsika. Oh! Fikahegna sy ty agnaty l'école ato Tony. Navy amin'ny ilaiko anazy. Agnaran-tsaiko hitanao io Tony. Io tsaiko fara meron'olo agnatin'ny koleta ato. Aleva entiko anao malaka anao ampetsaka ankilanazy. Désordre, monsieur. Oh? Avy anao. Avy boka amin'ny Tony tsy afaka tohizako leçon-ntsika ty. Zay io mangala partenaire anazy miantsa leçon. Tsy milamina jerina ke mama ty. Karakory maza moa tsy adidinao. Oh. Tsy pazomaso marana ke ty. Oh. Tie. Ti gua base. Ti farne. Oh. Yeah. Yeah. Ha! Ha! Hops. Ryo. Yops. Ryo. Yops. Azoko honona an'izay anao. Oh, oh, hop là là.
anao ne mety prezanteko amin'ny namanakay zay ne izy koa tianao any misy namanakay zay atao hoe kady anarany zay reo miaraka mandeha mitsambotra bitso anaty ala boka salisalinay maiky am'izay raha matsiro raha reo ino manko nanare bibin'andriamanitra reo ohatsy anakalo za tsy masaiky mihinana eo safika io hitako manana aina mitovy anakay izy koa tsapanao manana aina mitovy aminareo basta ary mi aminao jiaby ny fa zaho matsatsareo io tsy maintsy asalisaliko fô za miteny aminao anakaiza mampijaly an'ireto nefa tsy mety tsy possible za hoe raha matsiro be ny Tolo ambelan lolo ndraiky laolo zay tsy vita zay mijaly fa vokisan'ireo tomaniko amin'ny asa ty laolo akory avy aminaka ty ana maray riva mbo anontoniana koa za mare avy ty misy gâteau kely namboarin'ny mamako batondrasy dadinatreo anna raiky any maromaro zaho boka parakarazany koa ha tsy possible tsy mendrika amin'ny dadinakay ndraiky mihinana an'ity safika izy koa mihinana an'ity tsy maintsy mivalana koa maeo 5h10 matin za avy eo ae ana mavia zay mampalalaka na fa za ty ato fo na isan'any zaza tsy manina ha mety tsy manahirana mamanao ndraiky blaginakay zany eo za koa nge manaiky tsika mpinamana asika mifarana ha ianao manaiky fiansenakay azonao jiaby ne zaka tadiavinao amin'io ino ma ty anatongavana ha iza zy tamy demande sabo anao tsy saofy zany tena raha zany de de zao na mety andesiko amin'ny gastro pizza ny atsika ina pizza raiky karakory ha tsy manjary igny koa Emilo anampodana farany petraka mbela namanakay tsoka kerinao rasany masampinanao aty ma Iza fa iza. eo avelo matony maray marena koa eo ay amaray koa velume amaray koa ino ma nazalika tsy manjary ty za fa mitenana mipetraka Ha? Natao mifampy surprise ny la olo. mahazo anany any ndraiky ty mian Zoky Tony anaty daviny dady aza manjoboka respiration ma Ah, potipotika ny raha ty la olo e. ty niany eo ay mesimesy tsaiky fampireteneko mana dabatify tsy anao tadiaviko misy blème ma migeto any sa tanao tina nino eo ay za to nakadalana laolo tamy plantsika eny zaza raiky to nampiasana atao laolo fotoana fibosina reny laolo tena zay raha teneninao fa za maiky koran'izay ma laolo ambela fa za mila materiel baka aminao e misy hoe basy za nde angalanazy malaikilaiky metsiketsika eo na za fa tsy ela avy zany ty lalo nikodrabolo karaha za zandrinireny za ndraiky vonao taminandro fa manaraka za tsy vonao koa e pardon afa tsy magaga pardon lava isan'andro laolo misy sansy anao nazo namana karaha za ty fa za mbona vitanandevitra e for ranomasonao fa za nde angala materielinao zany ho angala malaikilaiky ma materiel nakay za tsy tengena ampamisavy andalana any e hay ha mezako ty izy niany ambesy esa raiky za fa za nde angala materiel tadiavinao